Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat pen semi aphrangsi neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Thajit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Doya Moinat arteng ningkan phokep si asarbura abang ingdeng hini kacharlibom osopi aphan cholangremdet. Owai kachejor lapen kemek langno kachoklem atum aphan ke sodak pen kangsai pivek nangji pusi Dhansiri APHLC atum pen kehang pon. Kesodet SDB aphan ke Tarapung pen Dolamara an semi peja-e pen charchongsi kechepon nang. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Karbi Anglong along sorso atum arta kejumhek mate arta ke-ong asarpi atum an semi kejokvan ave tanglo. Sorso atum aphan kachenek kacholangrem aphi-ong ning dangbom tanglo. Lasonsi Dillai Police Station keparlopon Koilamati ahavar Dhulajan along semi inut arta ningkan phokep sose asarbura Daya Moinat abang ingdeng hini kacharlibom arta ningkan throksi osopi aphan cholangremdetlo. Daya Moinat ke Bukla Kenduri arong asor, bonsemi non abat ke Koilejan along masi dobomlang. Daya Moinat pen labangso osopi atum ke rongset ma sitame hem sitame chitebok het ajok pensi labangso osopi sitame Daya Moinat ahem juidambomlo. Bonsemi kedamtang Phre niphai kethom arni, arni kangsam apor abangke labangso osopi sitame Daya Moinat ahem kejuidambom ahut Daya Moinat abang labangso osopi aphan chosat pon thorsi cholangremdetlo. Labangso aphuthak sitame kesung kephovek api apo atum pen semi Dillai Police Station along an FIR pidamsi Daya Moinat aphan semi raikom saikhi atum pen nep ingnang poncheklo. Karbi Anglong along sitame non abangke sorso atum aphan kejokvan avedet khangjang anpinlo. Tebok terai mate rong rup kejuidam an aphan sitame isi phere meme asonsi nangmandet tanglo. Sorso atum jongsi angtan bang masa bak kebarlo putangte asarpi asarbura atum ke kematha kesung chodekthe jundekthe asonsi non ke nangmandet tanglo. Lasi sorso atum aphan kejokvan mentusi kedopo. Sorso atum manta rong rup kejuidam an sitame kephere jokplot ke mentusi kevangpo pusi rong arat atum ke chethan pon rentilo. Phre niphai pho arni Dhansiri APHLC aro atum pen pherangke amei kani pon. Karbi Anglong along non malom ok-vai kachejor Karbipi atum kebe kacheso atum pen mohor chenep pensi social media along kepachethang phlup ajok pensi Karbi arat atum ke ketherakdun mek anta chechardun thai avedetlo. Lasi lahai ok-vai kachejor mek langno kachoklem atum aphan ke party dhorom alam chipupe pin pen thurpak pensi sodak pen ingsai ponvek nangji pusi Dhansiri APHLC Women Wing atum pen sodak pen pachini pon. Anta ilitum chetheklong phronglo, ilitum so-arlo ahin anatthu aphansi nelitum media ta hang nangkoklo. Aphrangsi ke ilitum so-arlo kopi pusi, ilitum so-arlo aphan ilitum chipu nangkok, chibujai nangkok mate ilitum kadokave sitame chetheklong phronglo. Lasi laso aron abangke ili so-arlo atum sitame henodaklo. Lapen kachelang anta ilitum emehang anta chechar athai avedetlo. Lasi madu aso-arlo sitame lapuson Karbi Anglong angkang mate kebi kethe lapen sopinso kesar lapen riso ejang kadokave sitame chetheklong phrong apotsi ilitum abang ke chelangnodak. Lasi so-arloso ahin an atum sitame kadokave sitame alanglitum aphan sodak pen ingsai nangpo lapen ri tarlip nangpo lapen kadokave BJP punoi, APHLC punoi, kadokave asong sitame chipupe pin pen alanglitum aphan non amat sodak pensi ri nangpo lapen ingsaivek nangpo alanglitum aphan. Lapuson ilitum aphan so-arlo hejan emahang kechepangting ke laso aron abangke ington nangpo. Kadokave aphan sitame choningrilo. Ilitum so-arlo ahin anatthu pensi ilitum kadokave kepaprang nangji, esomar kachelang nangji, ehem erit kachelang nangji, lapuson aron abangke batkoksi, anke rat det mate Karbi Anglong angkang sitame nongno asonsi ilitum so-arlo vanthurong asonsi non ilitum chetheklong ronglo. Lasi laso aron abangke ington nangpo pu neli ahin abang choningri sitame. Anuttin pu sitame sodak pen ingsai nangji pupo, alanglitum ingsai thekthedet. Lasi kopi pusi ingsai sedet ma pu, labang ke nelitum so-arlo sitame ning duklo, lapen ning ta jangjelo. Lasi non ephrang ke lapuson kephodet atum aphan punoi, mate ilitum media along ketheklong punoi, lason atum aphan ke ilitum ingsai vek nangpo, lapen ingsai se pote nelitum so-arlo so asong sitame nelitum chelang pensi nelitum sodak pen ingsai lapen sodak pen nelitum riji. Kebe kacheso atum non abangke longle phelang nangcherai chot kalisi non abangke Karbi pimar atum aphan sitame ehem thekup along sitame mek langno nangchoklem pensi Karbi arat atum aphan sitame nangpatherak pon nanglo. Lasi Karbi arat atum ta keduk kachrok tok abang kenangsot lo pusi Dhansiri APHLC arong amaiphu Mohon Sing Tokbi pen ningje pon. Karbi Anglong abangke lahai atemon langno nangjap amatsi rat atum donoseng lo pu jo. Lasi la rat itum ka-demand ateng ke latum aphan, ot langno choklem atum aphan paderde pinsi latum aphan jail arlo thap nangpo. Mo non aphi pachoklem haihe pinji aphan. Lasi aron ateng pen ingsai vek nangpo latum aphan. Lasi nelitum ahin pen sodak pen laso pachinilo. Lapen ke non lahai atemon langno puthot nangjapjedetji aphan. Lasi laso administration, law and order atum laso ekdom ingsai vek nangpo, nep ingnang nangpo, lapen latum aphan ko-an ma latum aphan aron ateng pen laso keklem nangji. Laso law and order ateng pen klem pon nangpo, pen paderde pin pen latum aphan nep nangpo. Neli rat aphan pachini ingtung, athe pima laso lahai atemon ke me-o-edet apot, laso anuttin korte ingjir sitame laso lahai atemon langno pavedetji aphan, mo non aphi ta lahai kepavedetji aphan ke bor-i nangpo. Athe pima action en-e pulote mo non aphi ta nangklang bomji apot. Lasi lahai itum Karbi Anglong East West laso mesen atmosphere kevanji aphan ke anuttin akorte ingjir aphan ta choningrilo. Lasi cherap cheto pen lahai sai langno keklem atum aphan ington nangpo. Lapen ke latum aphan kenepji aphan nangbor-idun nangpo. Acha. Latum abangke lason ho, mane jitu tribal arloso ke-en pen latum jitu ST power abangke latum hala ahem asor abang laso power pensi longle kenam. Hem kechikim, lasonsi non theklong he. Lasi laso abangke Sixth Schedule area apot lahai abangke latum nangklemno. Lapen la jitu arloso atum aphan la ST power ajoine pen latum misuse kori. Lasi laso ateng abangke Karbi Anglong Autonomous Council CEM ta pulo. Lake itum ban-etlo. Jongsi tribal akhei pen non-tribal aphan do pulote arloso atum, itum ingthan peji pusi alangli pachini le. Mesenlo sita non ko kangthan abang theklonglelang. Lasi laso lahai bang akhei aphan kedo la lahai atum aphan itum ST power abangke ingthan pet nangpo. Karbi Anglong angkangpi along kedo hotel dhaba kedo atum an semi kedo kachrok tok abang kenangsotlo. Athe non het jong social media along kachethek thulong abang abangke inut so-arloso pen sisi banghini kebe kacheso atum aphan hotel mate dhaba along hor-ok kecho, hor abang kevar hok cho ahut pensi labangso so-arlo aphan ke mek langno semi choklem ponlo. Labangso video semi puthot social media along ke viral thudet mate kachethang thuplo ajoksi Karbi arat atum ke puthot therak thunanglo. Lasi labangso so-arloso atum lahai okvai kachejor pen Karbi arat atum aphan batai batai ketherak abangke Karbi arat atum pen semi mahang semi nahok ta chechardun athai avedetlo. La ingphun ta chingthurdun athai kavedetlo. Lasi Hotel lapen dhaba kedo atum ta keduk kachrok tok abang kenangsot do. Jongsi mek langno kachoklem mate kelangdun, ot langno dak ason thekdun longle putangte hamphang asong atum mate media mate pherangke atum aphan birta pisi lahai mek langno kachoklem atum aphan ke nep ingnangdun nangji pusi APHLC Diphu LA along klembangphu Rupsing Enghi pen ningjepon. Patumi pan, patumi dik. Mobile kangpulo pulo tangte inut a-Karbipi lapen ke banghini aparokpo chelangsi inut abang mobile otdunlo. Inut abang ke abosopi aphan ape ari touch lo, abang touch lo. Si kelang pen ta therak meme mobile kangpuji aphan pungtung kedetlo neli. Patumi pen pini neli mobile kangpuji malom lom lo neli Facebook kangpu pu ahe. Therak meme athe eso ingjir pina Karbi lo pote nangli solo ba neli solo, nangli ingjirlo neli ingjirlo. Lasi keklem ta isi dhaba along ne hotel along ne ta pangthek pamesi neli la law and order aphan kachoningri kangtung ke halaso dhaba lapen halaso hotel along sitame responsible do. So-arlo aphan lason keklemlo pulote alangtum loge loge media kalite organization aphan than nangji apotlo. Seta pini arni ta laso alam thanthe. Lasi neli laso aphuthak abang ke neli sodak pen kipu kangtung abang lapulo je law and order atum immediate latum aphan nep ingnang nangji lapen ke laso a-case abang ke latum APHLC chipu nangnelo, BJP chipu nangne, ASDC chipu nangne, Karbi ingte Karbi lo, so-arlo ingte so-arlo lo. Women Front, APHLC Women Wing pu chipu nangnelo labang ke. Lasi eso ingjir aphan mo aphi kepakeng, mo aphi kepame society aphan isi dirty society lo kepavedetji aphan ilitum prapjin pen ot nangji. Kali le putangte ot-e pulote ilitum Dhansiri aro pen sitame ilitum APHLC aro pen tame ingtangkre ilitum chesongpon padoji pen itum klemponji pusi neli itum APHLC Dhansiri aro pen ke pachinilo. Lakhai 25 Nilip MAC constituency keparlopon angkang along pen kepaphidun ahavar le putangte Borpung Tarapung ahavar ta isi lo. Borpung Tarapung atovar keheno pen ajok pensi keso ke-un-edet atum aphan pe ja-e pen kacharchungpon nang labangso kesung ke non het jong kalilo. Ko-an aningkan pen neli ta labangso kesung ke nangchechak nangbomlo lapen labangso kesung pini arni ta jokpon un-elang. Lasonsi Upper Tarapung Korsing Lekthe arong SGB Korom Lekthe keso arji dingthlui penlo. Bonsitame Borpung Tarapung ahavar along abangke keso kachelang thai kepdet ajok pensi sai jokje pen rong sera thurpak pensi pe ja-e pen charchongponsi puthot labangso kesodet abangphu SGB aphan si kachelang hem ansibi chepon chonangkoklo. SGB Korom Lekthe atum ke kedukdet ajok pensi si kachelangji aphan sitame kesung dokoklo. Lasi si kachelangji aphan sitame Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, MP, MLA lapen ke MAC Pobitro Rongpi atum aphan sitame nangrap-vek tha pusi rong asar Joysing Lekthe pen kachiningripon. Dolamara pen Semsing Engleng, Karbi Longri Abirta. Hithi arni ilitum Tarapung arat labangso arlok along kachari sorkari gaonbura lo, neli hem akesar lo. Alangli akeso penang an apor arji keding dolo, nelitum puriar lapen arlok pen sitame cherap chitu pen penang an chelanglo. Ko pu aphi sitame pini apor pi apotsi nelitum kacharchong nangkok. Lake tovar isi pudamte tovar ta kahingno lapen tovar kave apotlo. Pini arni todap laponchot kali, nithom phli aphrang mansi labangso arve kejang kejang sitame nelitum puriar lapen arlok lapen kadokave korte muti ri nelitum cherap chitu pensi na chinghon neli hem akesar lo, neli pulo, bor gaonbura lo, alang keso arji dingklui angbong pen sitame nelitum arnam akanghon pen meji mene pu Tarapung arlok along keja abang lo. Lasi nelitum pini chevanlo. Lasi labangso kechevan ako-an keduk ne rat thurjok si nelitum charchong pen vanlo. Si non Dolamara an cheponpo, Dolamara chepon pen biji saline ke-enji aphan si nelitum nangbarlo. Pu aphi sitame nelitum arideng along thangta ave. Lasi sorkar along pen sitame non kedobom labangso BJP sorkar keja kethe keding atum CEM, EM lapente local MAC sir Pobitro Rongpi alanglitum aphan an sitame neli ahin pen choningri alam lahenlo. Je alangli ke ko-an ne kedamtang apor along sitame, area along kachari abang lo pusi nanglitum council kachari kethe keding atum aphan nelitum labangso keso kechipimeji lapen te bi saline pen danglok labangso kechelangji aphan sorkar asor aphan nelitum kedobom asorkar aphan ning chethedunvik pen kedamtang ta alanglitum akerap do-olo, ining samdunviklo. Lasi pini apor sitame nanglitum kethe keding atum aphan, local committee keja a president, secretary lapen MAC lapen CEM, EM atum aphan an sitame nangcherap nangchetudun tha, ma nangjinsodun tha pusi neli. Non nangtum dak hopta ko-an aphrang lo keso la? Keso abang ke kom se kom chiklo jon do-ik kailo. Oh, ta Tarapung ke de hospital pine ke avelo ke? Hospital avelo, thangta avelo. Oh, pine la nane pen ma doctor pine la akam atum ta vangve bo, doctor pine ta. Latum ta non mat ke nelitum thekpon longle. Athe biji saline pu ke en mo avelo. En mo avelo. Te non nanglitum keponji ke hospital pulo ma? Oh, non nelitum hospital kedamji aphansi nangkebarlo. Oh. Ta kacharchong pen loklo ke? Kacharchong pen loklo. Nelitum non kedamji ta hilopik lang. Pen. Kacharchong pon loklo, non ke kitim an avelang jo. Si dak pen nelitum Dolamara lele ting an sitame kacharchong pen si dam nangpo. Cha non ningkan 50 60 itum Tarapung nanglitum do-etlo sitame non puta sorkar asor nangpanung ko kosonsi do, hospital ave, melang ave pen ajoine nangli ke gaonbura ke dei? Kalang, oh, la gaonbura hoi pen nangli kopilo kepupo la. Non keson athak keso kachepon kacharchong pen therak meme pu tong puji ma mante kopilo nangli pupo? Neli abang ke ahok alam lo, ning dukpiklo, athe kedamtang sitame la BJP asorkar aphan nelitum chopahai kecheng pen sitame Tarapung kadokave gaonbura pen danglok, kaprek kaprek mukhiar kethe keding pen danglok sitame nelitum alanglitum aphan choningri ke lahenlo. Kadokave le nelitum aphan nangrap thekthe nangpi thekthe pu sitame la tovar abang ke ne pite pulo. Sitame pini arni sitame la non kedobom asorkar atum tovar abang nangpanung ko abang nelitum ning dukpiklo, ning oipiklo. Lasi lapuson akeso sitame nelitum la-an chepiduk pensi dam nangkok titiklo. Lasi labangso kedam nangkok kejok van kelongji aphan ke kedamtang sitame MAC sir lapen te CEM, EM, MLA atum aphan an sitame nelitum Tarapung arlok pen an sitame choningri ke kaita lake choningri ponverlo. La media along, social media along kadokave sitame nelitum piponbomlo. Lasi la piponbom angbom sitame pini anta atovar abang kave ajoksi nelitum ke kesung non pura chechak nangbomlo. Acha, nangli men abang ke? Neli men Joysing Lekthe, Khorsing Lekthe arong gaonbura iklo neli ke. Oh, acha, choro lo. Pini Karbi Longri Abirta abang ke la-an pensi kangton pagilo. Dome thakme, kardom.